blibo, ɣleti blibo. Ho nana wonya, nana wonya, nana Ne mieva, ne mieva, esi mieva, ɣleti blibo. Ho nana, nana wonya, nana. Míeda akpe na wò mía Mawu ɖe wò lɔlɔ̃ gã si nèɖe Míeda akpe na wò elabena nèxɔ míaƒe aseyetsotso, nèxɔ míaƒe subɔsubɔ. Amenuveve wònye na mí bena míava ŋkuwò me bena akpe na wò bena meɖe mí do go le wò kɔkɔenyenye ƒe atsyɔ̃ɖoɖo la me o, abe vinyɔnu kple viŋutsuwo ene. Eye míeda akpe na wò bena wò nya si nàtsɔ na mí le gaƒoƒo ya me la awɔ edɔ mía ŋuti ale gbegbe be ɖoɖo si esiawo katã woatrɔ zu to ŋutilã eye wò ŋutikɔkɔe adze go. Míeyra wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Eɖe kuku míanɔ anyi. Aleluya. Ewɔ nam abe ɖaseɖiɖiwo le ame aɖewo si hafi. Ame aɖewo le nu kom. Enukola va ɖi ɖase míase. Kaba kaba. Ɖi ɖase vɔ hã nàɖi ɖase. Amen. Egbea ne yi dzi ne mí katã míasi míame gbɔdzɔgbɔdzɔ. Meda akpe ne Mawu le yeƒe dɔmenyo kple eƒe ametakpɔkpɔ ta. Le ŋtsitsidɔa mea, meda akpe ne Mawu geɖe le srɔ̃nye be agbe ta. Ale yi wòwɔ ŋtsitsidɔ sesẽ esi manu ye mídze gɔmea, nyea ne me medze gɔmea, adɔnye me afia ve nam kakakaka etsi kɔ nu mele. Ne meno tsi kaka ƒo gatɔ adɔ wunam sesĩe be o, nyemegatsi ŋdɔ kpɔ o. Vɔa Mawu ve nunye. Menɔ eme nenema kaka kple Mawu be amenuveve. Medi be mada akpe ne Mawu ɖe eƒe ametakpɔkpɔ yi sɔgbɔ na mí ta. Mesɔ ŋutikɔkɔewo katã nɛ ɖeka le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Aƒetɔ wòle nɔ trɔ akplɔe ɖo kɔ kpɔmɔa. Alléluia. Medi be maɖia ɖase, mada akpe ɖe Mawu be le ŋutitsidɔ ya mea, etrɔ nu geɖe le nye agbe me yi ke nye ŋutɔ medze agbagba be matrɔ vɔa, nyemete ŋu wɔe o. Gbãtɔe nye le nuɖuɖu ƒe akpa dzia, ne menya ne nyemeɖu nu kaka ɣeyiɣi aɖewo koa, ele abe madze dɔ. Ele nam be madze dɔ koa. Nyemete dona dzi o. Ete ƒo zã gawo ne dɔ le wunye ma ame ɖewo la ɖu akple. Eye woɖo ŋutitsidɔa me sea be ame ɖewo la wɔe. Elabe mewɔe le ƒe yi va yi mea, nu yi Mawu wɔ nam elolo. Nyemete gblɔe o. Wodo nyea, menɔna atike be ne mavɔa mete mana o. Eye ne nya ƒo ga wuieve ne nye meɖu nu oa, ŋkunye me trona. Vɔa eyi medze gɔme kaka dzi doa kɔsiɖa eve, etɔ̃ mea, mekpɔ be metrɔ va kpɔ ŋusẽ. Tso ŋdi nye meɖu naneke o vɔa, mexɔ se be ŋusẽ le ŋutinye. Eye gatsɔ yi dzia, ne míeva tsɔtsia, ɣeyiɣi ɖe mea, alɔ ɖo la fi koe yi ke maŋlɔ be ŋɖe koe mewɔ kaka do kpo o. Enyina vevesese nam. Vɔa le ŋtsitsidɔ ya mea, meda akpe ne Mawu be mele stiga, mele edɔléle aɖe tsã va do ŋƒo nam nye nerf sciatique be dɔ. Vɔ eyi mitɔ ŋtsitsidɔ ya dzia, le aseyetsotso mea, mekpɔe be leke nera nyemete ɖona ŋusẽ ɖona afɔ anyi oa, le ŋtsitsidɔa mea, megatrɔ kpɔ ŋusẽ. Eyi ke mexɔe se be ɖomahi magbɔdzɔ vɔa, megatrɔ kpɔ ŋusẽ ale gbegbe be edzi le dzɔnye. Edze be mada akpe ne Mawu, miada akpe ne Mawu ɖe nye agbe ta bena ne nedo ŋusẽm nenema, ne mate ŋu ayi dzi, ne mawu enu. Amen. Wokɔ mɔa na aƒetɔ Polinɔtrɔ. Menye wò ɖeka koe akpɔ viɖe le eme o sia. Enu ya hã nekpɔ viɖe le eme. Ɛɛ, ɛɛ, ʋudzraletɔwo kpakple ŋutɔ se kpɔtɔea. Ɛɛ. Aleluya. Amen. Míada akpe ɖe Mawu elabe Mawu le wɔ eƒe amlimanu ŋkeke sia ŋkeke. Magblɔ be ŋutitidɔ ya ewɔ nu geɖe nam. Eye eɖe ŋto le nuɖewo me ke nye ŋutɔ ŋkunye mekpɔ nye mususui o vɔa eɖem to le eme. Eye nyi be tension dona nuƒo nam. Eyina dzi ɖeɖeɖe ŋutɔ. Mi be video. Vɔ ƒe ɖea me ke mi wɔ ŋutiti dɔa, ee, ne ŋfɔ ŋdekea mu nuna atike gbe sia gbe. Ne ŋfɔ ŋdekea mu nunɛ ke ŋgbɔ tsina nu dɔna. Vɔ ƒea mea, Mawu va me nuvevea, nye mu nu atike o. Kakakakaka mi wu ŋutitie dɔ nu. Eye ne mu xɔ tension nyea, au moins mu nɔna 14. Vɔ sã mu nɔna nene o. Meda akpe ɖe Mawu be eda gbe le nunye. Eye ne ŋutitidɔa gba wu enu tsã, meka ɖo edzi be magba yi dzi nam o. Akpe ne Mawu. Hallelujah. Aha. Àwọn hafi ayi ɖase. Aha. Yeah. Aha, ɖase ɖi ɖe li tsã hafi. Amen. Na amewo sugbɔ mi dzi na ɖase. Nye hã medi la ɖi ɖase elabena to ŋutitidɔa mea, mekpɔ be le ƒea be nuwuwu be gaŋua, megbɔdzɔ sugbɔ le gbɔgbɔ me. Megate fɔna le ɖokuinye me ado gbe ɖa akafu Mawu. Vɔ eyi ke wogbe dze ŋutitidɔa gɔme, menya afi yi ke dzoa tso nam o. Mekpɔ bena afɔ atsi tsitre ayi Mawu ƒe ŋkumea, ele bɔbɔe ɖe nam wu tsã. Medi be mada akpe na Mawu ɖe ta. Eye menyae bena la gawɔe wu geɖe nenema le aƒeme hã mi la fɔ atsi atsitre atsɔ atu Mawu be dzoa ɖo. Eye Mawu wɔ nane tɔxɛ le e, e, nuya mea, e, ŋutitidɔa be gamea. Metsɔ xoma ɖe da ɖe fiɔxawo gbɔ be maxɔ agbalẽ ɖe ku ɖe edɔ me be nyawo ŋuti. Metsɔ xoma da ɖe tso kaka mai 2021. Mele gbe dom ɖa. Vɔa ke eyi me ke nyemetsɔ naneke tsɔ da ɖe edzi o ta, metsɔe na ame ɖeke o ta, xoma le fi ma le alɔ dɔm. Mele gbe dom ɖa, mele gbe dom ɖa. Oh! Kaka fofonye ya wɔ dɔ le fi ma kpɔ. E fonction publique ewɔ dɔ le ministère me kpɔ. Edze si amewo. Eva dɔm ɖo ɖe ame ɖe gbɔ. Be yi va kpɔ amea hã. Amea be kpe meli o. Megblɔe nam o vɔa. Eyi me ke va se gɔme be o amea ŋutɔ medzi la kpe ɖe ŋutinye ŋutɔ gɔ. Yi tsɔ tso ɖa yi ke va yi koa. Ame ɖe me do go amea le me dza va tsɔ dossier da ɖe me xɔ ebe numero nye me ga yɔe tsã kpɔ. Eko me yɔe be ah be nenea ye me tsɔ dossier da ɖe xoxo ewɔ ƒe eve eyina ƒe eve ya be me di be na ne comme wo le dɔ wɔm le fima wo kpɔ ɖa be na ɖe fikae dossier lea nukae nyi kuxe na dossier ma ne woa kpɔ ɖa be na ɖe Ɖeke ma ye va be o. Be yi va kpɔ dosia wo be naneke mele dosia ŋuti o. Wa be a be manɔ ete nɔnɔme. Kpa nenea koe tsa gblɔ na mi wa. Kɔsiɖa ɖeka va yi, nye me se nya ɖeke o. Me le kakaka ʋu kpɔa, ɖoko ŋutɔ gba trɔ va yɔm be aha be dosie nya wo be wo signé da ɖe xoxoxoxo lo. Amen. Mekpɔ dzidzɔ kaka elabe enua nyi nuxaxa ɖe nam be koa Togoa kɔa ne nye metsɔ naneke tsɔ yi ƒome ya si nye dosia nam o. Kɔa meda akpe na Mawu bena menɔ gbe dom ɖa le dzinye me eye Mawu se eye be ve nu. Me ma matsɔ eɖeka e ɖaseɖiɖi ɖeka tsɔ kpea magblɔ be 2016 eye me ke mege ɖe srɔ̃ɖeɖe me edɔ ɖeke mele me menɔ asinye o. Ame ɖewo nya ɖomahi ame ɖewo me edɔ ɖeke ŋutɔ mele o. Ɖeke ɖeke mebu dɔ nye j'ai perdu le travail. Edɔa ɖeke ŋutɔ mele míatsɔ kpɔ efu kpakple afia eviawo dzi o, ƒomea dzi o. 2019 a Mawu tsɔ dɔ nam. 2019 eyi Mawu trɔ ɖɔm ɖoa etsɔ etsɔ dɔ nam. Année passée ƒe yi ke va yia Mawu gbatrɔ tsɔ dɔ bubu atsɔ kpee nam ke. Amewo be yewoa be madzo le fiɔhawo gbɔ mava tsi yewo gbɔ. Be ao, manɔ fiɔhawo gbɔ vɔ magba wɔ dɔ kple mia tsã. Wobe o mewɔ naneke o, míawɔe nenema. Wowɔ contrat nam. Eye enu yi ke wole tsɔtsɔm nama, ewu eyi ke wole tsɔtsɔm nam le fima. Vɔ meda akpe na Mawu ɖe eta. Eƒea mea, amewo va yɔm be abe dɔ le sugbɔ le yewo dzi vɔa nye mebe nye dza va o abe a yewo yewo dza gba yi yi dɔa dzi kple mo lo be ne ne nye medi la va yewo gbɔ oa ke mebe o be mi nɔ te. Wobe abɔ manɔ yewoa nɔ te kaka be mi nɔ te kpɔm. E eƒea mea wogba trɔ wɔ bubu nam ke gba tsɔ gba tsɔ kpe nam ke. Medi la da akpe na Mawu ɖe ta. E medi la da akpe na Mawu ɖe enu yiwo katã wòwɔ le míaƒe agbe me atsɔ kafukafu nɛ. Eya ye wɔe. Nyemate ŋu agblɔ be nye ŋutɔ nyee wɔe o. Medi la da akpe na Mawu ɖe ta. Amen. Alléluia. Ɛ, ba gake mabia fefonye. E, eva yi xɔe piam ya. Aha. O, o da asi te xoxoxo. Wolanɔ dɔ, wolanɔ dɔ le fia kple susu be akɔkpe ya va kafi yewoakɔe nɔ. Ya, eye wogbe yɔ kɔ ya va yi xɔe piam. Ok, da Rita. Alléluia. Amen. Míada akpe na Mawu be Mawu le wɔ nu gãwo na mí. Ŋutsina ŋdɔ, vɔa nye ŋutsina ŋdɔ ne matsi tsã kɔsiɖa ɖeka. Vɔa eƒe ke va yia, mítsi ŋdɔ ŋkeke blaeve vɔ enyi. Mawu do mí ŋusẽ. Ke wogbɔ va gblɔ ƒea me be ŋkeke blaenea, be aƒetɔ wò ŋutɔ koe la wɔe. Ye Mawu do ŋusẽ. Ŋkekea mea, ŋwɔna dɔ gbogbo ɖe gake vɔa Mawu gba lém ɖe gba nam ŋusẽ. Míada akpe na Mawu be Mawu le kplɔ mí. Amen. Amen. Alléluia. Ne nyi be sugbɔ míate ŋu ɖase. Ok, fifia míanɔ míama amewo, amewo míawɔ tsɔtsi na wo. Agawɔ tsɔtsi na amewo bubu, agawɔ tsɔtsi na amewo bubu, agawɔ tsɔtsi na amewo bubu. Be ne ɖaseɖiɖi wòate ŋu ama mí alo meke melɔ̃ ɖe edzi o. Vɔa hadzihawo ya woanɔe gasiagame. Fofo míeda akpe na wò ɖe wò dɔmenyo ta. Nu yiwo nèwɔa? Wonye nu siwo anɔ anyi tegbe. Ke ɖeko nɔa aganɔ dadam ɖe edzi wòanɔ ŋgɔ yim. Aƒetɔ, míaƒe agbenɔnɔ mawɔe be na a, a, do kpo nu dzɔtsuwɔwɔ le míaƒe agbe me o. Ke boŋ nu siwo míawɔ la woalili wò be nàgawɔ tsã wu tsã esiwo nèwɔ tsã. Míeda akpe nɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dɔyɔyɔ siwo nèwɔ le nɔviwo ƒe agbe mea, menye be woagatrɔ va ye o. Èɖo kpe wo dzi eye nèyɔ, menye be e, ne wodzidze ale yi ye ʋukawo le e, ka sim kpakple eʋua ƒe tsatsatowo mea, menye ɖeko woɖiɖie koe o, ke boŋ e, ŋutinu kpɔtɔewo hã woɖo wo nɔƒe, ayikuwo ɖo wo nɔƒe, e, ago ɖo enɔƒe, edzi ɖo enɔƒe, dɔmenu ɖe sia ɖe ɖo enɔƒe, eye wo katã wotso aseye na wò ŋkɔ. Míekafu wò. Aƒetɔe, e, dɔwo ɖe, woaganɔ vavam anɔ ekpem elabena nèle ŋutete dzim ɖe edzi na mía dome ame sia ame, eye efetu si anɔ ŋu ɖe asɔ kpakple dɔ si le wɔwɔm to mía me. Eye ame siwo katã míele dɔ wɔm na ɖe, woanyae be wòe, eye woatsɔ woƒe agbewo ana wò. Míeda akpe na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Haleluya. Exɔe se be mi katã miele agbalẽ kotoku ya kpɔm. Eye agbalẽ kotokua, agbalẽ woŋlɔna kɔ dena eme. E, agbalẽa woŋlɔnɛ ɖe nuka dzi o? Pepa dzi. Lometɔwo be woma alo pepa ati wokɔ wɔe. Agbalẽ kotokua hã ati ma ke wokɔ wɔe. Eye nu yi wokɔ ŋlɔ nu ɖe pepa dzia, e woɖee tso ati me. Ta míagblɔ be lɛta yiwo amegbetɔwo wɔna la, wonye ati ƒe dzedzeme. Gake míaƒe Mawu ya la, eya hã ŋlɔa agbalẽ. Eye ye agbalẽ yiwo wòŋlɔa, le gɔmedzedzea me le blima, ekɔ eɖokui ɖo amegbetɔwo ƒe ɖoƒe, eye eya hã ŋlɔ nu ɖe nu yiwo míate ŋu akpɔ le xexea me dzi, eŋlɔ nu ɖe atiwo dzi. Gake va ɖo ga aɖe me egblɔ be ao, yematsɔ ye ɖokui anɔ sɔsɔm kpakple ame o. Yeaŋlɔ nu ɖe anyikɔ dzi. Eye anyikɔ dzi wòaŋlɔ nu ɖoa, menye anyikɔ ɖe sia ɖe o. Eye ŋuti ya ŋutɔ wɔ dɔ tso. Anyikɔ abe ya, anyikɔ abe ya, anyikɔ abe ya. Ta Mawu ŋlɔ agbalẽ da ɖe anyigba ya dzi na amegbetɔwo be woaxlẽ. Gbã, eŋlɔ na nye kpakpli wò, mí ame siwo nya be eyae wɔ mí, eyae trɔ mí wɔ le esime wòxɔ mí ƒle le nu vɔ̃ kple tsɔtsrɔ̃ si me. Apostolo, lɔlɔ̃ ƒe apostolo, Yohanes, le eƒe agbalẽ gbãtɔ yi wòŋlɔ ɖo ɖe hameawo mea, le eƒe eta evelia kpukpui evelia mea, ebe, Meŋlɔ nu na mi ɖeviwo, elabena wotsɔ miaƒe nu vɔ̃wo katã ke mi le eƒe ŋkɔ me. Mí katã mísee fifi la, dzikuviwo míenye. Wodzi mí le nu vɔ̃ me. Ta ne wodzi wò le nu vɔ̃ mea, nu yi nàwɔ koe nye nu vɔ̃. Etae míewɔa nu vɔ̃ ɖo. Elabena míenyi nu vɔ̃ ƒe dowòme tso kaka Adam gbɔ. Ta menye ne wogblɔ be wodzi mí le nu vɔ̃ mea, ewɔna na mía dome ame aɖewo abe ŋutsu kple nyɔnu yiwo ɖo xɔ dzi mí la, woawoe wɔ nu vɔ̃. Eya tae míawo hã míetrɔ zu nu vɔ̃ wɔlawo ɖo, ta míebia dzi ɖe, míebia dzi do eye míedze aglã ɖe ewo ŋu. Ao. Menye be ame yiwo dzi wò, etɔ kple nɔ woawo nye nu vɔ̃ wɔlawo eya tae wò hã nènyi nu vɔ̃ ƒe dome ɖo. Ne ɖe wòanye be Mawu ate ŋu atɔ asi ƒome yie nye ƒome kɔkɔetɔ kekeake wu le anyigba dzi egbea na mí hã, ye míate ɖe wo ŋuti. Ɖewohĩ wonye ƒome, wonye ɖetugbui leaƒe kple ɖekakpui siwo ame sia ame nya woƒe ɖaseɖiɖi. Woawoe nye nyuitɔwo kekeake míenya wo eye míawo ŋutɔ míeyi woƒe srɔ̃ɖeƒe eye gayime ye wova dzi vi hã, míekpɔ wo, míekpɔ ale yi wonɔ agbe ɖo, mewɔ naneke, nubaɖa aɖeke ɖe wo via ɖeke ŋuti kpɔ o. Ne ɖevi mawo va xɔ ƒe enyi, ƒe ewo, ƒe wuievea, ƒe wuia, ƒe wuiene ne lé ŋku ɖe woƒe agbe ŋutia, àkpɔ be woawo hã wonye nukɔ? Nuvɔ̃wɔlawo. Evɔ wò ŋutɔ nènya be wo tɔ kple wo nɔ mewɔ nuvɔ̃ aɖeke kpɔ gbeɖe o. Fi kae wokpɔ domenyinyi ma tso? Tso kaka Adam gbɔ. Etae Biblia be míenye aglãdzelawo. Gake nenye be nenem ƒe ame va xɔ Yesu la, etrɔ zu Mawu vi. Eye ne wònye Mawu vi la, ekema Mawu megale ekpɔm abe aglãdzela o, megale ekpɔm abe dzikuvi o, megale ekpɔm abe enuteƒemawɔla o, ele ekpɔm abe eya ŋutɔ ƒe vi ene. Ate ŋu ava va eme be wòava ada afɔ. Nenye be eda afɔa, eda vɔe ma. Ta le vodada, ne wòde dzesi vodada ma, ɖe kuku na fofoa kɔa, etsɔ ke. Ta míenɔ Mawu ƒe ŋkume ŋkeke aɖewo le eya ŋutɔ ƒe yɔyɔ nu. Ke wòle gbɔgblɔm na mí be, esi míenye ye viwoa, wotsɔ míaƒe nu vɔ̃wo ke mí le eƒe ŋkɔ me. Ame kawoe wotsɔ nu vɔ̃wo ke o? Ɖeviwo. Elabena ɖeviwo eyawo koe ate ŋu awɔ nu vɔ̃ kaba. Ɖeviwo wonye ame siwo dze agɔ le dzilawo dzi kaba elabena wometsi o, elabena womenya nuwo katã o, womenya vovototo le nyui kple evɔ̃ dome o. Eya ta dzilawo tsɔa ke na wo viwo kaba. Vɔ nenye be ɖeviawo va le tsitsim va ɖo afi aɖea, tsɔtsɔke ya meganya wɔna kaba o alo? Ɖe nu ka tae o? Míle ekpɔm be afi ya woɖoa, wola nya be nu ya ya menyo o, yewomeɖo la awɔe o. Alo? Abe nyitsɔa, aƒenɔ gã Kataba nɔ biayem se be ɖe afi ye enunɔla si nɛ ɖo fifia ɖe mesu be ne wòwɔ nua wòwɔ nua ɖewoa yewoate ali asi eŋuti faa o mahã. Ebo ne gagbɔ dzi ɖe ne vie gbɔ. Haleluya. Yi gɔme nye be aƒenɔ gã Kataba le kpɔe do dzesi be fifi ne ɖo fifia ɖo la se nane gɔme be woawo menyo o. Yemeɖo la ga o alo? Aha. Ke leke miexɔ se be Mawu ya anɔ wɔwɔm na mí o? Mawu atsɔ nuwo katã anɔ mía kem ko míanɔ wo wɔm ko gbadrɛɛ gbe sia gbe ko nugbegblẽ. Ne míewɔe vɔ mínya be ɖewohĩ ènya be menyo o lo ye nèwɔe vɔ zɔa, ye nàbe o papa wò ŋutɔ nènya be ŋutilã kple ʋue míenye meɖe kuku tsɔ kem. Danye, to nyateƒe, eɖewo ɖe mènyana hafi wɔna. Ne ènya hafi wɔe vɔ, nukata màtsɔ ake wò ɖo? Maƒome ƒi na wòe. Alo? Aha. Ebe ɖeviwo mienye. Etae metsɔ ke mi ɖo. Eya ta mele mɔ kpɔm be miawɔ nu ka o? Miatsi. Ɖevi ya koa, ewɔna nu ka o? Etsina koe. Womewuna tsi ɖevi hafi wòtsina o ɖe. Atiwo wuna tsi hafi wòtsina. Ta nenye be egblɔ mi be gblɔ mi be ɖeviwo wotsɔ miaƒe nu vɔ̃wo ke mia, egɔme nye be le mɔ kpɔm tso mia gbɔ be miawɔ nu ka o? Miatsi eye mi mimagawɔ nenem ƒe nu vɔ̃ azɔ o. Mekae le tsitsi ge? Ame aɖewo ya gbe be yewomatsi o. Haleluya. Haleluya. Nu kae ana míatsi o? Enuɖuɖu alo? Ame ɖe ate ŋu tsi nenye be mele nu ɖum oa? Ame ɖewo li wotsina kaba, ame ɖewo li wometsina kaba o. Meɖo ŋku ɖevi mea, Ekema xɔ tso ƒe ɖeka yi ƒe atɔ̃ ma metsi kaba. Vɔ tso ƒe atɔ̃ yi la, nyemegatsi kaba o. Menɔ kpui ɖe ŋutɔ. Vɔ nyemelolona, gã nyemegalolona o. Ɖevi me ya ɖe melolo. No. Mi va titsa ɖe xɔm le sixième. Kaka yi troisième, ewɔna science naturelle nam. Exɔm le sixième. Cinquième mexɔm, ame bu va xɔm. Quatrième mexɔm o. Troisième megaxɔm hã. Le yi mele le sixième nene ko megale. Ye wòva yɔm gbe ɖeka. Ye wòbe yeabiam lo. Meɖuna nu nyui ɖe hã. Ye be ɛ. Ebe o, menye be ɖe be yeako dzi la nye o. Ye be science naturelle wɔna. Enye enye ŋɖe le fu ɖe na ye be Nye mele tsitsim o, le yi mele tsã nenea ko megale. Togbɔ be le susu mea, enyo, vɔa le ŋutilã nua, eye abia se be alo ɖe nye mekpɔna nu ɖuna o ye hã. Eye vɔ meɖuna nu. Nenye be Mawu le nuɖuɖu nam o la, ele be nàwɔ nu ka o? Nàtsi. Nyateƒe, Ele yi wònye be dɔ mele na ɖevi me ta, nyemenya ale woɖuna nu ŋdi me. Nyemeɖuna nu ŋdi me. Ga eve me hafi ye maɖu nu. Ok. Ɖewohĩ ta nyemetsi kaba o, nyemenya o. Mawu le nuɖuɖu nam wò gbe sia gbe. Biabiae nye be nu yi Mawu le na nawòm ɖe ele eɖuma? Ne meɖu o leke nawɔ atsi? Akpɔtɔ anyi ɖevi alo? Ne woɖa nu da ɖi na wò, ke eva kpɔ nua, be enyo ŋutɔ, vɔ meɖui o. Etsɔ neva kpɔe be enyo ŋutɔ, vɔ meɖui o. Nyitsɔ eva kpɔe be enyo ŋutɔ, vɔ meɖui o. Ƒe neni nàte nɔ agbea nenema? Kristotɔ ye mele nu yi Mawu ɖa nɛ ɖum oa, ava ku. abe Kristotɔ. Ava ku. Ɖoa ɖewo ɖuna nu hafi nɔna agbe. Eye enu yi eɖu tsɔa, ame ɖeke menɔna agbe ɖe eŋuti egbe o. Egbetɔa, ehiã alo? Magblɔ nam be ɖe yexlẽ Biblia fi ɖe agbe. Mele ɖe agbe yemexlẽ o. Egbe kɔsiɖa yemexlẽ o. Eta egbe be nye ye va se esugbɔ. Ta tsɔ hã megahiã be yeaxlẽ o. Bla ɖe agbe mehiã o. Ku ɖe agbe mehiã o. Yeava nɔ kpɔkpɔm la be ɖe memli ɖe agbe ate va xlẽ ɖe hã. Mati gbe ɖe o. Ɖeko nàva ku abe Kristotɔ ene. Ta ne wotsɔ ke mí abe ɖeviwoa, wole mɔ kpɔm be míatsi. Vɔa meka be ŋkɔ me wotsɔ ke mí le o. Ebe le eƒe ŋkɔ me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta menye restaurant ƒe nuɖuɖu ƒe nya gblɔm wole o. Menye internet dzi ƒe nuɖuɖu ƒe nya gblɔm wole o. Ke boŋ eye le Mawu ƒe nya me. Evɔ ale yi dzila nya nu yi ehiã na via ye wòɖe nɛa, Mawu nya wò wu ame sia ame. Ta menye be eyi ye wona mí katã gbea míeɖua, eya ŋuti nànɔ agbe ɖo kɔsiɖa ɖeka o. Gbe sia gbea, Mawu nya nu si ehiã nɔ ta ele tsɔ ge na wò ŋutɔ. Le ƒe me kɔkɔ mee. Ẽ, menya be ɖe mielɔ̃a mia viwo. Eya ta gbe sia gbea, midzrana ga yewoakɔ yi suku na, ɖi na wo alo? Fine. Nenye be ɖewohĩ le nane ta nègblɔ na viwò be nenye be yemeli hafi yewoadzo yeda ga ɖe yedana yele ga da ge ɖe afi yi nɛ. Enya teƒea ye nètsɔ ga da ɖe teƒe ma hafi do dzo. Ne yi kaka natrɔ va ega gale fi ma ɖe, leke wòawɔ na wò? Edzi adzɔ gbe ma gbe ŋutɔa? Be ɖevia wɔ economie na ye la, o e e tugbe dzoa, eɖu be tete, ao gbeɖe. Ke ayi ɖokuiwò biɔ se be, o Ɖevia ŋlɔ be ɖe nɔ leke wòyina wɔ ge mava yi xɔ ga le nɔvia ame aɖe ɖevia va xɔ ga le ame aɖe gbɔ le sukua nu vɔ suku ma me sukuwo me fia ɖewo le ame baɖawo li ga yiwo kɔ de viwo sia ɖo nya dze gawoe ne ye vi va yi xɔ ga ma va ɖu be nane fifia ava wɔ nu ya leke va ɖevi ya ne ɖewohi ɖewohi maɖu nu vɔ ne meɖu nua ava dze dɔ hafi ava gbɔ alo be nenema wɔna na mia Hã? Fifia Mawu le nu ɖam na wò gbe sia gbe. Ene gbegbe me eɖum o. Ene mɔ kpɔm be yeatsia. Haleluya. Ta míatrɔ dzime alo míanɔ nu ɖum gbe sia gbe. Hmm? Menye ayi ayi adu menye ve yi o lo. Míagbegbe míaɖu yaka ye ke o lo. Emilie koe ma. Nuka míanɔ ɖuɖum o. Ɛ? Nu ka wògaɖam o? Eƒe nya. Eyina kplɔa ŋuti ya. Anɔ kplɔa ŋuti yim gbe sia gbe. Menye yi ye mía nɔviwo wɔna. Meye gblɔ be melo. Ɛ? Meye gblɔ be mele. Wò ŋutɔ tsɔ wò agbalẽ, ƒomegbalẽa, abia fofo. Fofo, fi kae nèdzra ɖo nam egbea be maɖu ne makɔ nɔ agbee? Egblɔ ge nɔ. Eme kɔa? E? Mele nu ŋlɔm na mi. Vitɔwo, elabena mienya ame si li tso keke gɔmedzedzea me ke. Mekawo yɔm wole o? Ame siwo nye ŋutsuwo, siwoe tsi adzi vi, evi le wo sia? Eme ɖe, evi le asiwò, alo nèɖo ƒe adzi vi? Nu yie dzɔ dzi nam le eŋutia, eyae nye be enyam. Enya nye ame si li tso keke gɔmedzedzea me. Meka gayime nènyam o. Ne ganye ŋkeke ɖeka koe ya nènyam hã, nènyam. Nenye ɣleti ɖekae ya hã, nènyam. Ne ƒe ɖekae ya hã, nènyam. Ame yi nyama, enyam ye. Alo? Ye tae mele agbalẽ ŋlɔm na wò ɖo. Nyemeŋlɔa nu na ame yiwoe menyam o. Ne maŋlɔ nu na wò ɖeka tigoa, egɔme nye be menya wòe. Kadodo le nye kpakple wò dome. Alo? SMS ŋutɔ hã, ame yie menya wò mete ŋlɔ ge na wò. Alo? Ta hafi ne Mawu wòatsɔ nuɖuɖu na wò ŋutɔ tɔxɛe la, ɖe nènyae tae? Ta nenye be ame aɖe li nye ame tsitsi, ŋutsu o, nyɔnu o, ate ŋu adzi vi alo vi le esi vɔ. Vɔ gbɔgblɔm be eya Mawu meƒo nu, ƒoa nu na ye oa, egɔme nye be menya Mawu o. Mise egɔme? Nye nye gblɔ be amea be Mawu meli o lo. Enya be Mawu li vɔ menyae o. Kadodo mele mi kpakpli dome o. Ye tae meƒoa nu na wò ɖo. Ye ta Yesu Kristo be, Nye alẽwo sea nye gbe. Nenye be ewɔ na wò be Mawu meƒoa nu na wò alo Mawu megblɔa na wò nu si wòle na wò be nàxlẽ le gbe sia gbe ƒe ŋkeke me o la, ekema dze agbagba na awɔ katsatsa kpakplii. Ɖewohĩ ne mi kpakple mi tsaka kpɔ hã la, egbea katsatsa tso. Menye eyae tso ka o, ewòe tsoe. Ta dze agbagba nàtrɔ tsaka kpakplii. Elifaz gblɔ na Hiob be, Dze xɔlɔ̃ kplii, ekema ŋuwò afa. Na be kadodo nyuitɔ neɖo mi kpakplii dome. Elabena mienya ame si li xoxoxo tso gɔmedzedzea me ke. Amen. Nenye be tɔgbuiwò aɖe li alo mamawò aɖe li meku o, evɔa eƒe susu megakɔ keŋkeŋkeŋ eye wònɔ anyi game woda akɔ na aku Meno kple Olimpio hawo hafi woyina Nations Unies kakaka hafi va xɔ ɖokuisinɔnɔ. Ok? Nenye be nènya ame me ƒe ame ate ŋu ayi egbɔ ɖe, ekema ne ebe yeanya nu yiwo dzɔ va yi game ɖe, anya wo alo manya wo o. Nuka, nukae nàwɔ? Ne egbe biae ko. Alo? Ne egbe biae ko. Womedzi wò ya gama o. Ok? Ne egbe biae ko, agblɔe na wòe. Ke fifia, nenye be ènya ame ye li tso keke gɔmedzedzea me ke ɖe, gɔmedzedzea be nyawo ɖe, àte ŋu nya wo alo mànya wo o? Leke nàwɔ anya wo? Abia. Vɔa nua nye be dzɔgbevɔ̃etɔ na mía, míete ŋu nyana be míate ŋu bia mía tɔgbuiwo. Vɔ mímenya míate ŋu bia nya mawo ya o. Vɔa mía tɔgbuiwoa, woŋlɔna nu be wotsakana. Mitsɔ mí kpakple nye akpa nyuitɔ wu. Míenɔ nane kpɔm le YouTube dzi. Nyɔnu aɖe, etsevietɔ. Ele nya aɖewo gblɔm trɔ mama be enuwo katã tsaka. Etɔ be nyateƒe ya magblɔ me ele. Eve sɔn mie. Ok? Le ye eh, de Souza dzrana ne kɔ dɔ na Olympio ɖo ɖe abrotsi. Ele ye progrès tɔwo be egbawo be RPT awo menye RPT progrès nyo mieyɔna nɛ. Le ye va fia ha le lome. E e e nua ɖewo tsaka va. Amewo va yi bie be ne gblɔ ƒo nu na yewo tso gama me ŋuti. Vɔ me mímete va yi bia na ame yie nye ame ye li tso kaka gɔmedzedzea me ke o. Gbe mebia sɔhɛ nyo. Nenye be dzikli ɖewo gale agbe egbea, ne míva yi bia lé yewowɔ kaka tso lomea, agblɔe na mí. Alo? Mawu ya li. Eya li tso gɔmedzedzea me ke. Ta nenye be edze xɔlɔ̃ kpakplia, togbɔ be wò ya 2000 ŋɖe me wodzi wò hã, nu yiwoe dzɔ l'an zero mea, agblɔ wo na wò. Ta eya naneke mebuna ɖi o. Metsakana nua le yi wòle kɔ nenema ko wòle gblɔ ge na wò. Ta nenye be ènya ame yie li tso keke gɔmedzedzea me kea, ekema mɔnukpɔkpɔ su asiwò bena nàte ŋu awɔ nu sia nu le eteƒe pɛpɛpɛ be màtsɔ nu bubu aɖo nu bubu teƒe o. Amen. Ebe, meŋlɔ nu na mi sɔhɛwo, ɖekakpui, ɛ, ɖekakpuiwo, elabena mieɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Ame yiwo ate ŋu ɖu vɔ̃ɖitɔa dzi woanye ame yiwo tsi. Ok? Ame yiwo ɖu nu nyuie eye woƒe katsukatsuwo sesẽ. Woawo koe ate ŋu ɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Vɔ̃ɖitɔa ya ɖe, ame si wòalé aƒu anyi ye ko dzi me wòle. Alo? Eya metsɔ le eme be ɖe yeawɔ nuawo ɖe ɖoɖo nu o. Meɖo ŋku dzi. Ye nɔ ɖevi me ɖe. Ame aɖewo, ŋutsu aɖe li evi ŋutsu etɔ̃ le esi. Ɖeka tsi wu, eve kpɔtɔewo metsi wu. Etɔnye ƒe nu vena dɔme na wo tɔ. Ta mía etɔnye ƒe viwo hã míaƒe nu vea dɔme na woawo. E, nu tovotovowo ko wowɔna. Ta wofoa e, amewo ɖewo vɔ̃nɛ elabena edana kɔ ŋutɔ. Vɔa eya ya vɔ̃na nyea ɖoa enya nu yi ƒomevie menye. Fifia wobe e dɔmlɛa ewɔna tukaɖa sugbɔ. Ne wodzi ge le ŋutinyea, efoa to na nɛ be ne wole ge dzi le ame ma ŋuti eye mele eme o. E, gbe ɖeka eva nya be enu ɖe tɔ asi nam. Vɔa mi yi bɔƒoƒe hã wotu num kpa mele butɔm. Kpa va yina kɔa, wokɔ zɔ ɖe dzinye kpatakpata ko wòle afɔ gɔme nam kɔ ƒu anyi ko wòsi dzudzo be yeƒom. Xlãm ɖe anyi woƒoma. Wòsi dzoe. Megblɔ be ɖe yeadi ge le ŋutinye ɖe ne makpɔ ɖa be ɖe mada akɔ loo alo nye mada akɔ o. Abosam ya la le yi wɔ akɔ axlã ɖe anyi eko dzi me wole. Va nu ye le eme nye be ŋɔŋlɔa be mieɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Megblɔ be ɖeviwo ɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi o. Ame yiwoe ɖu nu, woawoe sesẽ, woawoe tsi, eta wote ŋu ɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Ta nenye be ète ŋu le Mawu ƒe nya ɖum gbe sia gbea, Mawu ate ŋu gblɔ na wò be, Hea dodo, kpɔ nyuie. Ok? Ɖewohĩ ŋdi mea, nu yi woagblɔ na wò be, Egbea, ne ame aɖe bia wò nya sia nya, mègaɖo eŋuti o. Alo? Ta gbe ma gbe do, nu sia nu yi ame sia ame le gbɔgblɔm ɖe ŋutiwòa, menye nya ɖeke gblɔm o. Ame ɖe ƒe ah, ɖe mele lalam be negblɔ nya aɖe hafi. Ne ɖe wogblɔ nya aɖea, Alo egblɔ nya aɖe, enya yi wogblɔa, enya lé yi nàte ŋu ɖo ŋuti. Ame bu ŋuti eɖo wo kple ame aɖe wɔ ƒoƒo se be nu yi nya nyakɔ ɖo nya ma ŋutia, amea enregistré akɔ ɖo ɖe ame ma wòadzi nya na wò. Vɔ ebia wò nya ezi ɖoɖoe. Ta magate ŋu tsɔ naneke aɖo ɖe amea o. Ekema ne ewɔ nu ka o, nèzu nèzu dziɖula. Ebe mieɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Meka woɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi o. Ame yiwoe nye ɖekakpui kple ɖetugbuiwo, ame yiwo te ŋu ɖu nu eye wote ŋu tsi. Ta hafi nàte ŋu azu vɔ̃ɖitɔ la dziɖula, ele na wò bena nàɖo to Fofo la eye nàxɔ nu sia nu si wògblɔ na wò la eye nàwɔ ŋutidɔ nyuie. Ebe, Meŋlɔ nu na mi, ɖevi suewo, elabena mienya Fofo la. Ele na ɖevi suewo kekeake hã be woanya Fofo la, menye be woanya ŋutsu si dzi wo ko o. Ŋutsu si dzi woa enye wo tɔ. Fafia mialé ŋku ɖe edzi be egblɔ be, Elabena mienya Fofo la, Fofo ɖeka. Amen. Ame woame ene le fiya ɖe, woayɔ Aƒetɔ kpɔdzro be papa, alo? Ame ye gblɔm wole o. Le fiya ame ye gblɔm wole o. Woanya Fofo la ɖe, wonya nu ka o? Dziƒoʋĩtɔ la. Menye be nèse ŋkɔ kpɔ o. Menye be, menye be nènya be eli o. Nènyae. Yi gɔme nye be kadodo kplikplikpli le mia dome. Ta ne egblɔ nam be o, eya Yesua azɔ koe yexɔe. Fine, zɔ koe nèxɔe. Ele be nànyae. Meka woɖuna nu le anyigba dzi o. Hm? Bebewo alo? Aha! Ame tsitsiwoa, woɖua nu zi tɔ̃ gbe ɖeka. Alo? Eɖewo ɖua zi ve gbe ɖeka. Ɛ̃, ame ɖewo ɖuna zi atɔ̃ gbe ɖeka. Ɛ̃, alo? Gake ɖeviwo ɖe, eɖum ko wole. Eɖum ko. Eɖum ko wole. Eɖum ko wole. Ezã me hã, eɖum ko wole. Ta ɖevi suewo, miate nye be miawɔ nu ka o? Mianɔ nu ɖum. Nenye be fifie nèxɔ Yesua, hm, ele ŋku nu wɔ na be amewo megale nuɖuɖu dim o. Ɖo ame ɖo ŋku dzi be ame ɖewo no xɔ Yesu tsã, wova fɔ wo tsona le tsɔtsi kpɔ me. Eye ne wodzo le tsɔtsi kpɔ mea, woyi hame fofo bubu gbɔ, wogayi bia biabia. Ne woɖo ŋuti na woa, wogayi hame fofo bubu gbɔ, wogayi bia biabia. Alo madzi ko woanɔ kekekekeke be ne yewoate ŋu nu ke o, atsi kaba. Woɖo ŋku dzi menɔ nu fiam ame ɖeka kpɔ kakakaka gaƒoƒo ene sɔŋ ye mebe o fifia ɖe esu zɔ. Ebe o la dɔkita míagayi edzi la. O leke míagayi edzi o. Ne wosrɔ̃ nu ɖe, ɖe wova yi kɔ na ame akɔ de na dɔwɔwɔ me ku vɔ. E nufialawo gblɔ be ɖe ne wofia nu kakaka gaƒoƒo blaene la, ele be woatɔ te godoo. Eya míele nu srɔ̃m kaka gaƒoƒo ene ko be mesu ya gayi edzi. Mesu kɔkɔtɔ na be dɔ le wu. Dɔ le wu. Ta ele be nànɔ nu ɖum. Ne wòe wò ɖevi suea, wò ya ɖu nu sugbɔ wu. Ame yiwo tsi ɖe, ne ganye zi ɖeka tɔ woɖu nu gbe ɖeka hã, esu na wo. Ɖoa wotɔe nye be eyi ye le wo mea, woanɔ ŋugble dem tso eŋuti. Eɖe kuku eme kɔa? Nɔɖi edra lo. E kpukpui enelia be meŋlɔ nu na meŋlɔ na mi evitɔwo, ame tsitsiwo, elabena mienya ame si li tso gɔmedzedzea me ke. Ta ne ènye ame tsitsia, enyae va yi tsã megawɔ nye be gbe maganye o. Enɔ be gbe hã nagawɔ nu ke o, naganye. Ebe ɖe, a womenya na ame le ŋdɔ ɖe, ye zã wodra akaɖi be woakɔ kpɔ eƒe mo ɖa o. Amen. Ta ele be eyi ma ame ƒo ge. Ele be eyi nènyae koa, yi edzi nàganɔ enyanya dzi ɖaa. Mawu nyanya eyae nye be nànɔ eƒe nya dzi wɔm gasiagame. Ye nye Mawu nyanya. Amen. Eyi nènyae tsɔa, ele na wò be nànyae egbe. Eye nànya be tsɔ yi gbɔna hã, ye aganyae ake. Mègatrɔ megbe doe o. Wometsɔna lãta xoxo ƒoa deti o. Ẽ? Nyanya yi nènyae tsɔa, enyo. Vɔ egbea, eɖo la ganyae, eye nàganyae ɖe edzi wu. Ènya akpa aɖe nɛ tsã, ele be nàganya akpa aɖe nɛ egbe. Meɖe kuku eme kɔa? Wobe nunya dudoe asi metunɛ o. Fine. Leke nàwɔ anya Mawu ya vɔ? Ƒe ale si nèle agbe la, àganɔ Mawu nyam ɖe edzi. Mègagblɔ nam be o, Biblia o tso. Mexlẽe tso gɔmedzedze kaka yi nuwuwu. Ta nyemeganya nu yi masrɔ̃ le eme o. O, Biblia. Ame aɖeke menya ne vɔ o. Ye wòava nye, nenye be Biblia womenyae vɔ, leke wòava nye be nàte ava nya Mawu vɔ? Ebe, Meŋlɔ nu na mi, ɖekakpui kple ɖetugbuiwo, elabena miesesẽ. Miɖo ŋku dzi egblɔ na wo elabena mieɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Nu ka tae woɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi o? Elabena wosesẽ. Nu ka ta wosesẽ ɖo? Egɔme nye be woɖu nu nyui alo? Ɛ̃. Ame ɖe yi eɖua nu abe le yi meɖua nu ne ne ko ɖuna nua, mate va yi dro agbate le port me o. Mate ŋui o. O, dzo mebele o. Ne nye agbate nadro le port me ya koa, nuɖuɖua, Gislain, eh, eh, ne Gislain, eh, fi ne mate ŋu o. Ne wodro nu yi wo ya naɖu zi ɖeka ne wodroe ɖe fi ne ta ɖeko adze anyi. Port me va agbatedrola ma wa, wobe nuɖuɖua ɖewohĩ ne wodroe ɖe Emily ta woadze anyi, Emily adze anyi. Meɖe kuku eme kɔa? Ta nenye be be elabena miesesẽ, egɔme nye be woɖu nu sugbɔ. Ɖe woɖu nu sugbɔ ye ta ye wote ŋu ɖu futɔ la dzi ɖo. Meŋlɔ nu na mi ɖekakpui kple ɖetugbuiwo, elabena miesesẽ, eye Mawu ƒe nya la nɔa mia me, eye mieɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi. Nu ka tae vɔ̃ɖitɔa dzi woɖua? Edze edze abe eye nye nu ẽ. Vɔa nu ka tae o? Ale yi wosesẽ ta ye wote ŋu ɖu vɔ̃ɖitɔ la dzi ɖo. Nu ka tae wosesẽ ɖo? Mawu ƒe nya yi nɔa wo mea, eya tae wosesẽ ɖo. Yi gɔme enye be eɖu nua. Ne eɖa nu na viwò ye wòɖu vɔ, eɖu nua vɔ miniti atɔ̃ ko eyi gaze, ye wòyi gaze gbum. Exɔ se be ɖevi ma ate sese ya. Ga ga sia game kaka ne ɖu nu ko eyi gaze. Mate ŋu sese o. Dɔko ale aku. Ta ebe ebe elabena miesesẽ eye Mawu ƒe nya nɔa mia me eye mieɖu futɔ la dzi. Ta ɖe esea Mawu ƒe nya akpe enyo ŋutɔ be nèsena Mawu ƒe nya. Gake ɖe hafi ne nàsesẽa, ele be Mawu ƒe nya nenɔ mewò. Yesu Kristo be, Ne mienɔa menye, eye nye nya nɔa mia me la, ekema miawɔ nu ka o? Miatse ku. Mawu ƒe nya nenɔ mewò. Ekema ɣeawo katã yi anɔ vɔ̃ɖitɔ la dzi ɖum. Vɔ̃ɖitɔ ya le vava ge gasiagame. Ava te wò kpɔ koe. Abe ale ye Gervais kaka ne ekpɔ ŋko megblɔ nya aɖeke o la fɔgɔme na kɔkɔ ƒu anyia. Numa ya bosa le dzi be yeawɔ kple wò le agbewò me ema. Eku eme kɔa. Vɔ nenye be nya le eme oa, ɖewohĩ ne wògbɔna koe kpɔ va zɔ ɖeɖe koe anye mía gbɔ kɔ fɔ ɖo ɖi yi ɖeke. Wòe dze anyi, wòe dzo le gbɔ. Amen. Eyi edzi na wo eye wogblɔ na wo be, wogblɔ na wo be, Migalɔ̃ xexea kple nu siwo le xexea me o. Migalɔ̃ xexea kple nu siwo le xexea me o. Migalɔ̃ xexea kple nu siwo le xexea me o. Ne wobe xexea ɖe, menye anyigba gblɔm wole o, menye atiwo gblɔm wole o, ke boŋ gbɔgbɔme ƒe nɔnɔme yie wokɔ le xexea kplɔmee. Hm? Amen. Ɖase yi ye efo ano di na mí fifia, egblɔ nu si xexea nye na mí vie. Le xexea mea, ne eva yi tsɔ agbalẽ aɖe da ɖe afi aɖe le dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒe aɖe be wonewɔ na yea, ele be na ade asi kotoku me akɔ de ame yi exɔ agbalẽa ƒe asi me. Ye wa eya ko hafi wa abi ɖe eŋuti. Ɖewohĩ agblɔ na wò be mesu o, elabena ye ya ɖeko ya dɔ viɖe koe yeawɔ le eŋuti akɔ yi na ame aɖe. Ame ma hã gaɖo la wɔ dɔ le eŋuti hafi wòayi ame yi ya de asi ete gbɔ. Ta ne ye ya exɔ viɖea, ele be ame yi ya gava wɔ dɔ aɖe le eŋutia, ye hã nexɔ viɖe. Eye ame yi ya va yi de asi ete hã, eya hã negaxɔ ɖe hafi ne wòasu asiwò. Nenema wòyinae ma, alo? Ta wogblɔna be nenema ko wowɔnɛ. Xexea wɔnɛ nenema. Tɔwòe nye be ènya be fi ma wokɔ ne ekɔ yina, ekɔ ekɔ yi, wòe dzo. Ekɔ ɖe asi le ŋuti. Meɖe exɔ se be ɣleti me ye míele le fia. Ne se lunatique, yi ɖe asi le ŋuti, ele papra nyia ku. Alo, wole wogblɔna. Ame ano, ɖo afɔ anyigba la, zɔ anyigba dzi, menyi mele ɣleti me o la. Eta eta ne nɔ abɔta na wò la, enya li enya nu yi wowɔna ye, wɔ nu yi hiã. Gblɔ be o, teƒea me yie. Ko edo gbe ɖa. Nye gblɔ be nenye be awɔ ƒe alɔfa hã ne wɔe fa. Meka mo. Nye menya ne mama gaɖo ŋkui o. Mi na zi do gɔme ɖe. Ne wòkɔ va tso tsi. Kaka na gbe ne facture va na ma. Medina be ne wòva gbea ne mate xe fea gbea maxe gbea. Ne mate xe gbea etsɔ maxe. Ne glogo do ŋkeke etɔ̃ gbe maxe. Ne wotsɔ tsi be facture va ne mí va yi xe facture vɔa, woava ava tso tsia. Wole edzi nenema kaka. Eyi ye gava ɖe fu enye be wova xɔ agbalẽmanyala aɖe. Wova xɔ wova wɔ relevé. Mía ame nene le aƒe me? Mía ame etɔ̃e alo? Mía ame etɔ̃. Ta forfait ko míexena. Forfait ga me nye 4700 alo? Ɔna abe. Pour deux mois, le ti ve be ti fe ma. Ga ɖe me wova zɔ koa, 109 mille ɖe. Ye me yi. Mele facture nyi xe do ŋgɔ na ma. Metsɔe. Efia be wɔ réclamation, facture ye va kplɔe ɖoa, metsɔ ye hã, mexe ya, ye va yi kɔ fia wa. Facture ye va kplɔ ema ɖo ɖe, index ye wo relevé le edzia, mede index eyi ye amea gblɔ be le kema dzi o, mede nu o. E, ye ŋutɔ wobe nyateƒe erreur ye. Wa wogava le ne gasia game ne wova woagaŋlɔe ɖe edzi. Ye gbe ɖeka. Ta ɖo va ne wova tsoe ne meyi koa woava rétablir. Gbe ɖeka wogava be yewoatso tsia. Nye ame le dɔ me. Mama le aƒe me. Gbe ma gbe dzɔgbevɔ̃etɔa ele dɔme srɔ̃m. Ne ele dɔme srɔ̃ma ele be tsi nenɔ aƒea me alo. Ye wòɖe egɔme na wo be wòbe vodada metso míawo gbɔ o, woawo ŋutɔwo gbɔ ye wòtso. Ta ɖe wonegatso tsia o. Ne ye srɔ̃ va ɖe, ava yi wo gbɔ kɔ aɖe gɔme na woƒe aƒetɔ o. Wotsoe fiam. Ne megbɔ va, wòkɔ nya kɔ gblɔ nam. Ye meyi wo gbɔ le dzidzɔ le va fia ɖe ye kpɔna míaƒe nutoa me gbɔ le fi ma. Ebe makpɔ ame yie nye woƒe chef centre. Wokɔm ɖo ɖe gbɔ nyɔnu aɖe. Ebe ok, ne kɔe, ne xɔe, ne do amewo ne va yi na va wɔ kɔ tsia le aƒenye me kaba. Be ɖe ame nyanyɛ ɖeke mele asinye o. Numawo nɔ wɔwɔm, nɔ wɔwɔma. Mía ame ɖewo le mía kpɔm exɔ se be míefena. Ame ɖeke meli me ya yɔ o. Fa wo ŋutɔ nekpɔ. Miŋlɔ ɖe miaƒe nu ya dzi be etsie nye agbe. Miŋlɔe ɖe ebe ẽ. Fa. Enu ya leke miewɔ? Mikpɔ consommation nye ɖa. Metsi megbe le fetutu ŋuti kpɔ be ao. Be forfait koe me ẽ. Ye ma koa ame ɖe dze abe nye xɔ agbalẽ manyala aɖe wòva wɔ relevé. Ɣleti vea woŋlɔ 109 mille ɖe na meva wɔ réclamation. Gbe sia gbe miaganɔ eŋlɔm. Ye fifia ne meva ɖe magava fi miava agblɔ be oo neva neva na tsia. Fifia miva egbea srɔ̃nye gblɔ be yehiã tsia. Be ɖe ne midzoe ko ɖe mava. Nye megadza va zɔ o. Eye ekpɔ ma, ŋkɔ nye ne gaɖi sɔdza aɖeke be ŋkɔ ne o. Ne va ame yia xɔ se be général be ŋ nye ya ɖe ame ɖeka yi ko menya enye dziƒoʋĩtɔ Mawu subɔla ye menye. Ta me dzodzom le wo gbɔ le fiya nye metsɔ ʋu hafi vɔ mele asinye o. Ta menya ʋu le woawo si. Kaka va va yi ɖo aƒe me ne va ameawo wova ɖo tsia teƒe kafi nye va ɖo woa woadze ame ɖim. Woanɔ ame ɖim kekekeke. Ebe nye be nuka? Be be ɛ. Enya gblɔ le kɔ ame ɖe gblɔ be e Mawu ba me. Ebe vɔ. Wova wɔ tsia fi va ɖo aƒe me. Wova wɔe. Le afi aɖewo ele be míaɖoe afia wo be ɖe ne mekɔ agbalẽ aɖewo yi wòle vevie nam gblɔ la xɔe kaba ye wobe nu ya kaba o. Ne va ƒe ƒe ma enya be agbalẽ ma le vevie nam. Ame yiwo awɔ dɔ tso ŋuti ɖe xɔ vovo le wo si, xɔ ŋutifafa le wo si va se ɖe esime wowɔ agbalẽ nya vɔa si. Kpe ne Ne metsɔ enu yi Mary be wone de asi ete nam, ne ameawo bi ɖe ŋutinye hewɔe ɖe, nye ŋutɔ mate ŋu ada akpe na wo faa. Eva wɔe be ame ɖewo, ame ɖewo, nyemenya leke amewo nyam hã o. O kaka va va yi ɖo mairie centrale ko. O o o kɔe va míawɔe na wò zi ɖeka tɔ tevi ɖe mi ɖe kuku tɔ tevi ɖe woawɔe na wò zi ɖeka sia. Ne wowɔe nam zi ɖeka ma ɖe, ne ame le dzodzo ge, nye ŋutɔ mete ŋu dana akpe faa. Ne ame ɖe wɔ nyui na wòa, ada akpe nɛ faa ɖe, alo? Ema menye ezã nunana me o. Vɔ ne wòzu be eɖo la da akpe ɖe nua dzi hafia, he, le dɔ. Ta mígalɔ̃ nu si xexea, ebe mígalɔ̃ xexea kple nu si le xexea me o. Ye wòyi edzi be, Ne ame aɖe lɔ̃ xexea la, esia fiae kɔte be Mawu ƒe lɔlɔ̃ mele amea me o. Haleluya! Ye wòyi edzi be, Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta etɔ̃ kpukpui evelia me, ebe, Miawo la, Miawoe nye míaƒe agbalẽ. Nu ŋutɔ Mawu di be yeagblɔ na míe ma. Egblɔ na míawo hã be, míawo gbã be ɖe míeɖu xexea dzi o. Leke míewɔ ɖu xexea dzi o? Elabena yeƒe nyawo le mía me. Fia, Mawu di be ame yiwo le xexea me hã woanya ye. Ye tae wòkɔ mí da ɖe xexea me ɖo. Nye menya ne minya gɔme sem o. Edi be amewo anya ye. Eya ta wògblẽ mí ɖe xexea me ɖo. Ne manye nenema o, nekɔ mí dzo. Ebe míanye yeƒe agbalẽ. Menye yeƒe agbalẽ o, yeƒe agbalẽ si ye ŋutɔ ye ŋlɔ na xexea, ye xexea me tɔwo xlẽna. Woxlẽnɛ. Woxlẽnɛ. Megblɔ be míenye yeƒe agbalẽ o. Ta eƒe agbalẽ. Eƒe agbalẽ ɖe? Ye ya, ye ke ya, ye ke ya, ye ke ya, ye ke ya. Fifia biabiae nye be, ale yi ye ŋutɔ ŋlɔe ɖe, nenema koe wò hã nègalea? Hm? Nenema koe nègalea? Mi, mi de ŋugble le nya ŋuti vie. Le yi Mawu wɔ mí ɖe nenemae míelea? Nu yi wòŋlɔ kɔ de mía me be ne míele yiyim nyitsɔ mía nɔvi Nyaho Erasmus evia ɖeka va fia. Ne mele ekpɔm ke o. Nu ka tae nèda asi ɖokuiwò nèlolo ale gbegbea? Be mi kpakple tɔ mi va sɔe. O! Meɖi nyametɔ leke gbegbe o ɖe. Eto nɛ be, ok. Etɔ be foto ɖe le asi. Ebe yebe hiã etɔ be foto. Ame nu ka ta nèƒo nu ƒo nenema? Ebe ɣesiaɣi ne le afifi me kpɔm, yetɔ kpɔm yele. Très bien. Le ŋutilã nu ema. Fifia ɖe, ne le ɖokuiwò kpɔm ɖe Mawu kpɔm nèlea? Ne èle wò nuwɔwɔ kpɔm ɖe Mawu ƒe nuwɔwɔ kpɔm èlea? Ale yi nèɖo nya nya ŋuti na amewo ɖe, nenema Mawu ɖoa nya ŋuti na amewoea? Hã? Evɔ wòe nye agbalẽ si Mawu ŋlɔ na xexea me tɔwo be woaxlẽ. Fifia wò ŋutɔ nèva tsɔ enu na ɖo wò ŋlɔa, nètutu wɔwɔ ɖa be wɔwɔ mele eme o. Enyo nenea? Mina ne nu yi Mawu ŋlɔ be xexea naxlẽa, wòate ŋu anɔ mía me ne xexea wòanɔ xexlẽm. Aleluya. Fifia ɖe, ɖe wòbe ne woxlẽ mía, ne míawo ŋutɔ míanɔ adegbe ƒoma, anɔ yiyima, ye ta wòkɔ mí ɖo ɖa? Lɛta aɖe ƒona adegbea? Hã? Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ma ke ta enelia, kpukpui adrelia mea, ebe, Míawo la míetsɔ kesinɔnu yawo ɖe anyigoewo me bena ŋusẽa ƒe nyonyoglo la nanye Mawu tɔ, ke menye míawo tɔ o. Nenye be Mawu ƒe agbalẽ si woŋlɔ, míete ŋu de asi agbalẽawo le nenema pɛpɛ la, amewo akpɔ Mawu ƒe gãnyenye eye woanya be menye amewo ye o. Anɔ mate ŋu awɔ eya gbeɖe o. Anɔ yi mínya mate ŋu awɔ eya o. Oh. James si míenya mete wɔ nua gbe ɖe o. Eya ya Mawu koe. Nenye be míete ŋu ɖe mɔ Mawu ƒe ɖoɖoa katã dze go le mía me hafi amewo akpɔ Mawu ƒe gãnyenye. Vɔa nenye be míeva le enuwo tro gbo le nyaa me koa, míawo ŋutɔ ko kpɔm wole. Nenye be nènye Kristotɔ ɖetugbui eye xexemetɔ dzi wò asi eye nèlɔ̃ na wo eye wode asi ŋutiwòa, ekema nèɖe bubu ye le Mawu dzi kɔ ƒu gbe. Nu yi woagblɔ koe nye tsɔtsitɔwo nga ayemenuwɔlawo ko wonye alo o tsɔtsitɔ ayemenuwɔlawo sɔŋ. Agbotagla ko wokɔ tsɔ le ame blemee. No yi hiã gake wo hã wobe nyɔnuviwo ɖeko le abe xexeme ƒe nyɔnuviwo katã. Ne èdi woasi nyuiɖe koa, wolɔ̃ na wò. Wotsɔ wo ɖokuiwo na wò. Gbe ɖe eme kɔa, kɔ nu kɔ, eɖiɖi ma. Ta womagate ŋu vɔ̃ Mawu hã o. Womagate ŋu vɔ̃ Mawu o. Vɔ nenye be nètɔ ɖe afi yi ye Mawu da wò ɖo, nu yi wòbe nàwɔ ye koe nèwɔna, eye mevɔ̃na wò agbe o. Ɖoa ne wogatsɔ etu ɖe dziwò hã, nèkpɔe be nu ɣie wotsɔ tu ɖe dziwò be gblɔ be nu yibɔe, de asi ete be nu yibɔe. Ebo, enu ɣi kpɔm mele la. Oh, ok. Ɖohi eya menya be etue, etue ya. Ɖohi nexɔ se be fefe tue. Kpɔ! Ko eglia, etsukpea dzo tege ɖe glia me. Ok, gblɔe nam lɔ agbadze wo sese wo glia. D'accord. Agbadze wo sese wo glia o ɖe. Ok, de asi ete. Gblɔ be enu yibɔ ye. Asi nye le etu ƒe aʋa dzi vɔ lo. Gblɔe na gblɔe de asi ete. Ne dzi be na gbɔ le vevie na wò de asi ete be ɖe enu yibɔ ye. Ko nya ma ya kpa. Ko hã ne de asi ete. Hein? Wotsɔnɛ va gblɔ nam be o, be Mawue nye yeƒe agbetakpɔla. Eya eku menye eku nye viɖe na ye asi na wa. Alo? Alo? Be o, nyemete asi dege te o. Ok, enya mamlɛa la be ɛ. Kòtsɔ asi kɔ zi ɖe tsua va vɔ dzi. Etsɔ va va aʋa dzi. Ko yevo tsua gbe ɖiɖi. Yevo tsua gbe ɖiɖi. Nu ka ya dzɔ? Agblɔ be, ah, ebo le esi. Alo? Ebo le esi. Yevo tsua gbe ɖiɖi. Abe oha se na ye. Etsɔ egatsɔ tsɔ ɖe egatsɔ ɖe ŋgɔ eya ŋgɔ egatsɔ ɖe dzi o. Egbe egatsɔ ɖe dzi. Tokɔ ɖe ekpɔ zeko ɖe le gli ŋuti. Kpɔ zeko aku. Ke ago va kpɔ. Egawɔe. Awo. Ok. Ok, mse. Fifia, fifia míadze xɔlɔ̃. Fifia ɖe, eh, ana nye ka deux semaines après ka va bo. Fifia ɖe, eh, nu ke le asiwòa, ne kpɔ la wɔe na nye tsã. Alo? Oh, nuka ne ke va ku te o? Eh, eh, ŋutɔ nya edze ya mu ɖe fu. Ne eva eme nenea nya le hero la gblɔa. Ok. Ekpɔ ebo nya sesẽ ŋutɔe. Nya ebo nya sesẽ ŋutɔe. Fine. Eyiwo kekeŋ le asiwòa, ta ekɔ va. Ɖo ebo nya sesẽ ale gbegbe be nyemate ŋu se na wo ne nyemenya yiwo le asiwò vɔ. Nyemenya yiwo le asiwò ku gbɔ. Nenye be amea sa dzo kpɔa, anya be nyateƒe gblɔe le. Alo? Wòva yi lɔ wo va. Ne wòlɔ wo va ko abe ok. Fifia o, enu kplɔe kplɔe, mi la tɔ dzo wo gbɔ. Hafi ye, alo? Hafi miawo tɔtɔ, miawo eya dzi mele mawɔe nɔ. Alɔ piam. Ne tɔ, ne tɔ dzo wo gbɔ gake, ok. Dzo ka ɖeke mele asi dzi o. Dzo ka ɖeke mele asi dzi o. Enu ye nye ŋusẽnyea ye nye Yesu. Ta ele na wò be nàxɔ Yesu. Nyemedza xɔ naneke le asiwò o, nyemedza xɔ bie ɖeka o, nyemedza xɔ gbɔ, nyemedza xɔ koklo, nyemedza xɔ koklozi o, nyemedza xɔ koklo fu hã o. Ta Yesu ƒe axɔ. Vɔ te nya ne mexɔ Yesu fifia o kɔa edɔ. Axɔe alo maxɔe o? Meɖe kuku eme kɔa? Vɔ nu kae na hafi wòbia wò be nàsa dzo wòana ye o? Egɔme nye be metsɔ ɖeke le eme na eku o. Mewɔ susu be ne yegbea, Yesu mana etsua, Yesu ana tsua maɖi o. Tɔwò koe nye be èdo gbe ɖa vɔ le ɖokuiwò be, Ah, Mawue, xɔm ɖe wò fiasa me. Ema nɔ Abraham ƒe akɔ. Amen. Hafi etsua gbe ɖiɖi. Ta wɔ ya. Meɖe kuku eme kɔa? Ebe bena ŋusẽa ƒe nyonyogloa maganye míawo mía tɔ o, ke boŋ wòanye Mawu tɔ boŋ. Etae míetsɔe ɖe anyigoewo me ɖo. Nya yawo katã wonye nu siwo Mawu gblɔ le nubabla xoxoa me ƒe emevava. Le Yeremiya ƒe agbalẽ me, eta blaetɔ̃ vɔ ɖekɛlia kpukpui blaetɔ̃ vɔ etɔ̃lia, ebe, Yehowa le nu ƒom be, Esiae nye nu si mabla kpakple Israel ƒe aƒe la. Le ŋkeke siawo megbe la, ale Yehowa gblɔe nye esi, Matsɔ nye se ade wo me, eye maŋlɔ nye, maŋlɔe ɖe woƒe dziwo me, eye manye woƒe Mawu, eye woanye nye dukɔ. Tsã ɖe, ewɔ abe amewo ke ene, eye vototo vi le wo me koe nye be woawo ya woŋlɔna nua ɖe anyikpewo dzi, vɔa eya ŋlɔe ɖe ekpe ŋutɔŋutɔ dzi, ekpe. Fifia azɔ ɖe, ebe yemagazã anyigba eyi amewo kpɔna o, yema, menye anyikpe woagawɔ o, be yeaŋlɔ nya aɖewo be edziwo me. Ta lɛta ɖe, eyi wòŋlɔ na xexea gbea, eŋlɔe ɖe nye kpakple wò me be ne míeyi ɖe, ne woanɔ xlẽm. Menye be woako mí ye o, nu ka me woaxlẽe le o, míaƒe zɔzɔme, míaƒe nuwɔna me ye woaxlẽe le. Ok, gayime ye amea va fi nu o, ye wòxɔ se be nàƒu du akplɔe ɖo atsɔ kpatsa ɖe dzi afandza be yeadza yea, ke hã me dza nɔ anyi kpɔ be Yehowa meda akpe na wò. Ebe o, ame ya be le ko. Enya be sese wu ye. Enya be ate ŋu eƒuna du wu ye. Enya be eƒuna du eh, Usain Bolt. Eƒuna du Mbappé. Wa eye wòde afɔ du me, mede nu me na. Eva aƒewò me ɖe, eva tsɔ ega kpete wò dzo, mede nu me nɛ o. Edro, mede nu me nɛ o. Eva ƒo tome na srɔ̃wò le ŋkuwò me. Enya be ŋusẽ le asiwò be ne eƒo tome na yea, aɖu woahlẽ le nu me na ye, gake mede nu me nɛ o. Fi ma le wòava kpɔ kaka be nu ka le dzɔdzɔm. Nu kae dzɔ? Enya ɖe le abe yewo si. Ɛ? Enya ɖe le nye si. Ok, nye ŋutɔ nye ŋutɔ nye ɖeka ma si après. Hallelujah. Yehowa ƒe nyawo neva eme le agbe me. Nu yi tae wòɖo wò ɖe anyigba ya dzi ɖo egbe. Eye eƒe amenuveve tu asiwò be wò hã nèxɔ Kristo abe wò ŋutɔ wò Aƒetɔ kpakple nuvɔ̃ɖela. Neva eme le wò agbe me. Eye agbalẽa, nenye be wò ŋutɔ nèva atrɔ asi le nanewo ŋuti le eme vɔ xoxoa, eƒe amenuveve newɔ wò bena nàgatrɔ ɖe sia ɖe ada ɖe eteƒe pɛpɛpɛ bena wò zɔzɔme nakɔ eƒe ŋkɔ ŋuti. Mawu neyra wò. Amen. tsitre ne mia.